Yeah, we coming from the land of the brave. Hwna di'r hen stori de. Ni di'r wlad bach, falle lle mae pobl yn amwybyddu neu maen nhw ddim yn gwybod lle dyn ni neu ti'n gorfod esbonio lle yn union yn y byd mae Cymru. Ond dwi'n meddwl mae hwnna, hyd yn oed cyn y cystadleuaeth yma, ond dwi'n teimlo fel mae yna gymaint o sylw ar Cymru rwan. So ie, er ein bod ni di'r wlad bach, da ni wastad yn cael llwyddiannau tu hwnt i'r disgwyliadau. Fel Focus Wales, da ni mor falch i gallu ddod â cerddoriaeth a chwaraeon at ei gilydd mewn cyfres o gigs ac arddangosfeydd yn Gymru ac yn yr EDA. Mae'r digwyddiadau yn Efrog Newydd yn gyfle anferth i'r artistiaid. Yn Manhattan mae gannoedd o gynrychiolwyr wedi dod i gwylio'r gêm a'r perfformiadau. Da chi'n clywed yn aml pa mor anodd ydy dorri America fel cerddor, ond da ni wedi dod â gymaint o bobl wahanol gyda'n gilydd mewn un ystafell i wylio'r gêm ac i wylio'r perfformiadau hefyd. Ac da ni'n gobeithio trwy rhannu'r profiad yna a dod â cerddoriaeth a chwaraeon gyda'n gilydd bod hi'n mynd i roi platfform anhygoel a chofiadwy i LEMFRECK, Mace a Teddy. Da ni'n enwog am fod yn wlad y gan, ond mae gymaint fwy yn hunanaeth cerddorol yn yr hen ystradebau yna. Ac mae hynny'n wir nawr yn fwy nag unrhyw bryd yn y gorffennol. Mae cerddoriaeth Cymru yn amrywiol ac yn cyffrous. Bandiau post-punk, bandiau electronic arbrofol, i artistiaid grime, artistiaid traddodiadol. A dyn ni falch o gallu dod ac arddangos artistiaid cyfoes Cymraeg a'i waith nhw i cynulleidfaoedd yma draws yr Atlantic. I'm not one of those artists that you can sit round for. Let's everybody come closer, come closer, come closer. Mae LEMFRECK yn artist hynod diddorol efo hanes mewn perfformio cerddoriaeth gospel, ond yn gwneud cerddoriaeth grime erbyn hyn. Mae o mor boblogaidd ar hyn o bryd. Llynedd, rwyf ar y rhestr Want to Watch BBC Introducing, ac mae o wedi parhau i greu cerddoriaeth a perfformiadau cyfrwys ers hynny. Okay, I'm from Cardiff City. So the place I'm from in Cardiff is called Splot. I don't know if anyone have ever heard of that. Mae Mace yn dod o egni anhygoel i'w perfformiadau, a mae hwnna'n amlwg jyst o ymateb unrhyw cynulleidfa mae'n chwarae ymlaen. Mae'n gymysgedd o grime, hip-hop. Mae wedi ennill tipyn o sylw gan One Extra, BBC Cymru a S4C erbyn hyn. Hefyd wedi cynrychioli ei tref yn udigol gyda'i cerddoriaeth. Yn cael ei defnyddio ar gyfer lansiad i dîm pêl-droed Caerdydd. Mae Teddy yn cyfansoddwr, perfformwr ac artist weledol sydd wedi cydweithio gyda sawl un o dalentiau eraill Cymru. Mae yna gydbwysedd gyfalus iawn yn ei steil gerddorol, yn cymysgu synths a technegau electronic eraill hefyd. Yo, West Side for a brother, this time nothing bigger. Gorau chwarae, cyd chwarae, fel maen nhw'n deud. Ar ôl y gêm, draw yn Brooklyn, a mae cyfle i ni wneud sioe arall. So mae wedi bod yn really nice cael chwarae yr un gyntaf yn y Roxy a cael cyfle i cydweithio gyda artistiaid o fama. A i Focus Wales cael cydweithio gyda gwyl really adnabyddus Efrog Newydd, o'r enw Colossus. So ie, mae'n dechrau rhywbeth newydd a diddorol, dwi'n meddwl, o'r hadau bach yma. Da ni wedi fedru wneud. Mae wedi bod yn cyfle enfawr, really, just ynghyd â beth sy'n digwydd efo'r pêl-droed a maint o sylw sydd ar Cymru ar hyn o bryd. I cael dod fama a cymryd rhan yn yr holl sbri a'r parti a cael y siawns i plannu'r hadau yma a dechrau pethau newydd, cydweithrediadau newydd, yn ymwedig yr un yma efo Colossus a cael yr artistiaid i gyd yn cydweithio gyda'i gilydd. Mae hwn yn, dwi'n teimlo fel dechrau rhywbeth special i ni a gobeithio special i jyst Cymru. Mae perfformio tu allan i Gymru yn holl bwysig i'n artistiaid, yn gyflwyno nhw i cynulleidfa newydd a cyfleoedd i dyfu ein dilynwyr, ond mae'n wych i proffil Cymru hefyd. Pan dyn ni'n hyrwyddo cyfleoedd artistiaid i chwarae gwyliau eraill o gwmpas y byd ac maen nhw'n perfformio dramor, mae gwerth y cyfnewid diwylliannol yn enfawr. Mae cael Cymru wedi cynrychioli ar draws 4 ban y byd mor pwysig a dyn ni mor werthfawrogol o'r cyfle dyn ni wedi cael trwy cydweithio gyda partneriaid ni i creu y cyfle yma, sef Llywodraeth Cymru, Wales Arts International, Cyngor Celfyddydau, S4C, a phob un partner arall sydd wedi buddsoddi ei ffydd yn ymwneud fel Focus Wales i dod draw a wneud y gwaith yma.
Mae wedi bod yn fraint anhygoel I ni fel Focus Wales cael y cyfle yma I dod â cerddoriaeth a chwaraeon at ei gilydd yn rhan o'r cwpan y byd hanesyddol yma ar gyfer Cymru. Say your grace, brother. Watch your face, brother. Don't catch that case.